ما تكون صحة مثل ما سكودي ذي أورس تي في ذات الديوان تدوان بوساقيت مثلا بتوم تنومية السفت نتوع درت دياني نظرا دي الدور تي قاعدان اسماني قاعدان طاس تمثيلنا حضرت فلاس نقرض خمت يعني نقرص فلاس تسماني قاعد نسد نوال على غرصت سي أدن فهم أشو قلنا دفير تمثيلني قلت كرا إنو قاون الحرمة ذي إنو كودي الساقي وذي اللي كودي سي فرنسا ماس عزارب دمغ ناس ذي ساتي سازي مرحبا سكاك مازوف لك الزول سليم الزول في قداشن التلفزيون اوراس تي في الزول ويد سيد يدي توالينا كثورا تدويلت ان دي اوراس تي في يعطيكم الصحه اثني بكم يعطيك الصحه مع زعرب ديل سيل زير ثمان نقطة مضبر نمسو النراج ما سعب الوهاب فرساوي سعب الوهاب مرة بس كما زوف لك زوف لك يعطيك ثلمتك مع جيزن لأن تيلوكو دي بعد كشف إن شاء الله مسا ليلى منصوري تسمى ناس دي سي فرنسا وهذه اللي قمتنا مصطفى معزوزي نغماس سي تيزي وزو مسا عبد الوهاب فرساوي بداو كيف مع جيزن سمناكي امس من قعدان صافي قريب شهر وكنا نحكوا ان ديالو سلوي تمورث يلزاي ناس سقسايين ام كيتيلي وسلوي تمورث الناس سقسانا بالك نعشت صافي 5 سنين اردفير ديال وقت نبود في اللقاء يسقسانو غالنت إذا سقسنا ديلا وسلوي تمورث الناغم كيتيلي يمكن لها الصحاينس لا كومونيكاسيون كي مازالت امزيك لو فلو توتال في عين الله في قاشوس تمورث الناغ مازال ثاك بني تاكينا العسكر مازال مازال نوني كاع هضر نوني لان ارزدات قلنا له سيرتي ماشي نقريحه مازال تدي هضر تكرت مغل سفت مسانين السيرتي كشين يعني كومام لي كيستيون كي تبوز لي زالجيريان كشينا متوالين يعني نديرو سلويت مورتنا وانو حكمان ثا مورتنا سي دي كيستيون ليجيتيم مازال دينا هذه الوقت زول c'est que malheureusement nous avons le point zéro donc nous connaissons le 22 février donc le système le pouvoir algérien il va d'imposer un président un des chefs après Froz parce qu'à l'époque le président de la République il est absent il est malade absent sur tous les plans. Et donc, ce qui a poussé les Algériens, parce qu'ils étaient touchés dans leur dignité. Donc, le système, il a gardé les mêmes pratiques, les mêmes réflexes. Donc, l'actuel chef de l'État, il est malade, il y a une absence d'information, il y a une mauvaise communication là-dessus, parce que les Algériens, soit votent ou votent et tout, qui veulent la place politique de légitimité. مس فرساوي اكزم الخر سي تمورت النار وبالك لوغ في لا كونيكسيون دو لا غورس سبيد ضربات يغالد مس فرساوي تسلط وي دونك لي زالجيريان يسعد الحق نسند الدروا نسند الزرن شويه لان دونك il y a une mauvaise communication انشتا باسكو لو سيستيم لو بوفوار دوبوي الحراك رسا il voulait pas يتحسي الشعب. Il a tourné le dos au Chab, il voulait gérer la situation à sa manière, بلا ما يبارتيسيبي الشعب il a مي لا غفل الوك ديك مثلا فرسواد نولي شكرا وغفلكي هاني والتي قالت نظام مس فرساوي خطا يدي كوبيركا سامحي كان باسكو il y a des appels تشابند باسكو je connecte avec mon téléphone فهماك دونك كلمة أولك ما شغل. Donc, les Zaïriens, malheureusement, on dit la case de départ, le système a les mêmes pratiques. Le président il est absent, l'état de santé est dégueulasse, il est bon, il est en bonne santé alors qu'on Zrara. Donc, le problème, c'est pas une question de personne, c'est une question de l'État. Le pouvoir depuis le Hirak et le respect de la Constitution, le respect des lois, ça réellement, le Conseil constitutionnel doit se saisir parce qu'il y a un président. تاكلت نظن فرساوي اللي تردموندي عطاسي سوالا سي فرساوي دوغالا وقت نايقم كانوا كذي مس الزعراب يعني
quand même la façon de la communication نوالا صافي on l'a vécu pendant des années de الوقت نبوت فليقة تورح قناة الجزائر جديدة دي نوفو لي بارتيك شي جديدين يمدبرني جديدين بصح او موان المينيموم لا كومونيكاسيون سي توجور لا ميم شونس لي براتيك سي توجور لا ميم شونس القدار يسكنوا قدود سي توجور لي مام وتفهم ميم با المينيموم يعني يمكن نك مثلا فرساوي سي دو سافوار كومام يمكن تيلس الويت مردنا ان دايل صافي شهر وقريب شهر ومازال نحكوها في صحانس سليم على كل حال الزول ذم قران يوم ذاك الفرساوي الزول نفقاونيك مره قبل انا نبدو يعني اوائل يعني انت سافيت تمرتنا كان هذا السوضه الرحمه يمدوكال ويذ اذا قموتن اذا كنغال الكورونا ياكي السوضه الرحمه فلاس يعفور بنا على الجيه معطوب محشري في حناشي كان طبات لا دي زوزو نغرب قايد نغرب مرتنا الجزائر يمدوكال لي جورناليست داك لا بريس لا فوتوغرافي لا بريس فلاس يعفور بي هذا سنحسنا غتواف ايما ولا ننسن مره وهذا سنيني جزائريا الكورونا يجينق هذا ثمنون بعد يلق بعد ثوثرين تمرت القبايل يا في ان سيستيم كنا شكيت سيتي لوتو كونفينمون لو كان خير يبون لو ريبروندر لو كان خير حاضر ثوثرين ما نسنت خاطر الكورونا ثاني يكشم ثوثرين يكشم الدار يكشم يا المضيق دونك اسبوا ساكي وتشكل ثرى افو ذافو ما لا تجعل مدني انت انا وندي فيك نتساوي انا وندي فيك الدواء نوالا ذا شي الدواء غيسعان يعني وين يهلكنا يروح زيكا فرنسا تورا على المان زيكا تورا غانا ساكي سي الجهه اللي ظننا سليمه جماعه ظل شي يفدرن ديال البوفوار راكي غرقت لي ريزو سوسيو على كل حال شي يفدرن ديال البوفوار وذين يستطيعنا راه يتسمى زيش وين كان يهلكن لي ريسبونسابل مراهج كنت تروحوا لفرنسا ولا تروحوا لالمان هذا نفدل مزوارو افدل ويسين زيكني نقراص لارمي دون لي زاني 80 نقراص لا كروند موات يعني اما كنت كوكام تهضر راه خاطر لي جينيرو داخل يعني دي مورا نغني شغل نسن لارمي شغل نسن لا بوليتيك ميليتير شغل نسن عيني كاعانان اعتاع السيستم ثمولت aujourd'hui l'armée ماشي كان il n'est plus la grande muette mais tu auras تيسير باوال يتسمى يا السمانه ولا يخدم الرئيس ناضي يخدم البريمي مينيستر ناضي يخدم مينيستر سي لو شيف دو ليتا ماجور لوي ميم اذا كي سادريس او بوبل لو ميساج اي كلير ذنوبني يحكمن ذنوبني راه يحكمن الشعب تفهم نوض فيرمانا لا كونستيتيسيون ذنوبنا تيسلحون اكيد اذا نبغى ما تولد لي زارتيكل جديد نيدا فوتان سماناس يعني اما يعني دي استراتيجي تمر سعان لو دروا دانتيرفونير ميم دي لي زافير بوليتيك دو بيي دونك اس بوساكي ولاش دا شي يفدرن دي تمرتنا لا كومونيكاسيون بريزيدونسيال وزري غانا انت تمر كي بريتون اتر ان بي ديموكراتيك يهلك البريزيدون ودنا انا راه ندايلا امشي لا امشي تبوي زوار نتسلك ذوف لوي ميم دايور يسكي الدف ماش فاميني هذا الموا دافريل لكن درنا في الدواء وزرا هذا شي ندوي ديوفا ندير الالمان دونك الساكي لا كومونيكاسيون ما سكي الدفوطه في الشعب طوطار اللي كيدفني تيوصل راترابي طوطار اللي كيدفني اتسوا تفضيس اكيد دابا يساعد كان يوتيكلت يسناتي ديك لا يتوطب دونك اوجوردي ونظر ندير البريزيدون ونظر هذا الشيء يخدم ونظر ما يحلى ونظري ما يناصر لا سيتياسيون سي اغرافي خاطر c'est criminel de laisser un pays comme l'Algérie dans une situation pareille. L'histoire d'un nida, il a dit la loi de finances. L'histoire d'un nida, le Conseil constitutionnel, il a comme si on s'attendait à autre chose. Il a la révision constitutionnelle. عاود نتمغني نتمنضاو في مورتنا donc c'est mais le plus il est urgent aujourd'hui il a que la loi de finances خاطرنا مولاش لو بيي ادير فيما يسمى بلا تدريب ادير فيما يسمى بلا تسويلات ايكونوميك سوسيال اي donc aujourd'hui
والالجيري وكي يحكم انت لو فري بوفوار لي ميليتارو بوليتيك ils sont en train de naviguer à vue والنظريه انت بغانا غاويين والنظريه انت بغانا نروحن والنظريه اغتسكي ديفن دي جور لوندما اغدينين الحاجه الصباح تمديت الوقت نسكي دفن نسعى للميور زوبيتو دافريك هذا نتوالي ميدسان مسكاكيد هذا نتوالي جوستومون ماشي زاد على ماشي ادنو على اللي حاله كين الوطن كين كورونا ومن بعد شويه قيمو كيدنا يعني كتسنى كنا كيدنا مساله لا منصوري تما ناس سي فرنسا مسا منصوري ما عرفاش اسمه تما زولك في قدي دي طفرن عيلة الأوراس تي في زولين قاونيش هاكو دي خدام نوما طافنو تنمية في العرضية تنمية كميمية قبل الأعراض الناغ مسا منصور يعني سقسين توري الجزائريين نعيش 5 سنين ونسلاري بوتفليقه ونولا بوتفليقه ثورا نزراكم كل الوقت نيت تلحوا الحاله خطر لا يقماس سايد بوتفليقه انت ساعه طومبوني تسينيي تلحوا ثمورتنا ثوره صافي قريب الشهر ونزرانا ندير بوتفليقه تبون ونزرات ثنا على كل هذه فرات تمورت تنكون زراره يلزانا سقسان انوكس الحين ثمورتنا ممكن الحوت تمورتنا بلا قارو يعني مزما دينا سكستون كاستيون كميني سي كاستيون ليجيتيم يعني مي تبوز ان كاستيون كيك مي اسك فو بوزي كميني دان الجانب لا ميم كاستيون هذا الشيء كاين تعاون كاين الصباح سحمو اكدوز نغيو كاين زران النوم او كيزود يعلم ذاك ويكس داين تموت ريالمون ماشي لي بريزيدون دو فاساد سروسوينيا الثالث نفنيس بدا نتنيد عدين ياس الفوت يا متبوني عدا بغير الشرعيه وكتعاورك لا ليجيتيميتي مي اون رياليتي كثير تابيه ما نطيل تموت الجزائر قسميت فران قسميت فران طراز 62 على ساكيا ونسعي ورا ان بريزيدون سيفيل اون رياليتي د لارمي كيكتفن هذا هو ساكوسان اثان توالم لي زانترفونسيون سن يا التسويح تم مينيك كنا قايد صالح مشي ديك الشم قاعد نتسارسيس ذواقي ثورا ميغ روح تبون وسن الهلاك ربي ناخذ الهلاك العبد يثيوغن خاطر نتسجل كان كي دون لانسيرتيتود دون لوباسيتي سي فولي باش كنكون او نسوثورا نزار تيدت ونسنيك تمتا قبل تقويني السرواسن كتموت تقوينت كني قريت من قلت تذكر ربي الخير تقوين تمور ستريكا تغالا سندايلا نكوني نضحد ونسعي تمور ونسعي غيلا كسنا غاكو يعني كي نو ريفيان دو دروا يعني فين نور الجدود الناغي مولانا غيني في غلين مليون زكن مليون نشو هذا نرحم ربي اون بليس كي موسن ومن بعد كي توطفن كي نغنكو في الليين نضحن فاشتاقين وثنيا كسنا غاكو يزرفنا اما دي زرفان بمذان اما دي زرفان نتولط ديجا اما دي زرفان ارسو ذار تاكي كسنا تنكونيا ما ديك الداخل واش قرقلا قال الحبس اون بلانير الحبس كان ساندوم يخدم انا رانا قديمت راني وجود ثاني توريزم راه سنوفس وريزم هذه خمم ارنو لانسيكوريتي كيلزون انستالي سور شحال سنين كي دوزنيا جن تمورت ديال لانسيكوريتي زود ما تكرر ديال لانسيكوريتي ديجا تبلوكي راس المخيسو زميراره هذه خممي وزكاين سقلا وصغر وستي داير المدن وزميرنا بروجيتي سافو دير كسنا كويس لي فاكولتي اسين زمر ايوا كنا نصيوض دنر في سوره تمورت اريفاس منا ترى بيان مس أدنى فرسوات دغلا أخيك مع زين يعني ترى يمكن تقنيت مثلا ترى ذا هو ويتسفر من با أنو يحكم ثمورت ماشي نقريحة دي هدار يلس سنس شايف بدن شالتي كتدي هدار مما دي هدار الأمور بالك بعد في الانستيتيوشن ميليتير سمالك كان يقيم دي هدار في 5 نالي بتد دي ميديا يحضر دفلر بتد اكسبريس دابا سنس لا شو دي نفط مسيتاكي أدو غلا أخيك ما لا يسعني في هذا المقام إلا أن أذكركم بأن الدفاع الوطني يتطلب تضافر وتنسيق جهود الجميع أفرادا ومؤسسات بما فيها الإعلام الوطني
للتصدي لكل التهديدات والمخاطر المحدقة ببلادنا وضرورة التكيف مع المتغيرات المتسارعة التي يشهدها العالم ومنطقتنا خصوصا، وهذا بالموازاة مع تعميق الدراسات الاستباقية والاستشرافية ووضع الخطط الناجعة الكفيلة بمواجهة أي طارئ يهدد أمن واستقرار بلادنا، ومجابهة التحديات الإعلامية التي أفرزتها تكنولوجيات الإعلام والاتصال من مضامين تضليلية ومغالطات وتزوير للحقائق، وذلك بالحرص على تقديم رسالة إعلامية هادفة بناءة توحد وتعزز التماسك الوطني وتدرك حدود حرية التعبير وأخلاقية الممارسة الإعلامية، وتجعل من المصالح العليا للوطن هدفها. مساء عبد الوهاب فرساوي اولي دينا تورك شنو vous pensez que il est obligé دي يحضر كتور هذا الوقت كاكا هذه اجتماع اين ان حريه التعبير هناك حريه الى قنصكم كانت حدود الحريه التعبير سال حدود اسكو vous pensez comme quoi c'est Stavrtik va dire parce que ولاش سلوى donc il prend sa place c'est quoi le message qu'il va dire كاكا مش كتولد كل سي دي يحضر دي في دي ميساج سي الكازانا سي comme كان Le pouvoir algérien, depuis l'indépendance jusqu'à avant février 2019, il a essayé de jouer la façade. Ça veut dire qu'il y a des civils qui gouvernent, le président civil, il y a les assemblées, il y a les partis politiques, il y a de la presse. Mais à partir du 22 février, ça veut dire le pouvoir algérien qu'il a réellement. Finalement, c'est un pouvoir militaire, c'est lui qui fabrique des présidents, les grandes décisions viennent de l'institution militaire. Donc ce qu'on a vu à Inzras, le 22 février à ça, même ce qu'il fait actuellement l'actuel chef d'état-major, c'est une manière claire de s'ingérer dans des affaires politiques. Donc ils ne le font plus comme avant, d'une manière stranimente, il y a un président. Ils veulent s'imposer clair comme étant un acteur. Justement, sur la question que je vous pose, Qatar, مس قايد صالح الله يرحمه ربي الوقت اللي قال لي قد يهضر ولا شي سلواي بوتفليقه ولا شي يافي با ديليكسيون تورا اخترنا نعطيونو سلواي بونا نعطيونو ان بريزيدون. Est-ce que vous pensez qu'ils sont obligés de parler en son nom pourquoi ils n'utilisent pas toujours cette façade يعني? Est-ce qu'ils ne lui font pas confiance? Écoutez, il ne faut pas s'étonner. Personnellement, ça ne m'étonne pas. Parce que le président différera avec un suffrage démocratique et transparent. C'était un président, un chef d'État imposé. Ça veut dire qu'il a le vote à l'intérieur des sérails du pouvoir, sauf d'un président indépendamment de la volonté du peuple. Les conditions incluent les élections 12-12. Donc, ce ne sont pas des élections transparente ni démocratique. Donc le président force les élections la légitimité populaire, la légitimité démocratique, effectivement, elle est entre les mains de Win. Donc c'était prévisible que l'actuel chef de l'État il ne sera pas libre, il ne peut pas prendre des décisions. Il y a des gens et jusqu'à présent il y a toujours une lutte à l'intérieur du pouvoir. Ce n'est pas encore clair. Le résultat il a la constitution même dans le système c'est une manière qui pour désavouer le Tebboune actuellement Tebboune est réellement dans un état démocratique, dans un état de droit, et il va démissionner parce que son projet, c'est avec un projet qui est la constitution, et la constitution elle est votée uniquement avec 13% du corps électoral. Donc 30 millions, c'est 40 millions d'Israéliens. Donc réellement, politiquement, c'est un échec. Sans rentrer dans le cadre de la loi, la loi, il ne détermine pas le seuil, le nombre de votants. Donc, toujours la lutte, c'est le pouvoir, l'actuel chef de l'État, ce n'est qu'une façade où réellement il n'a pas les pouvoirs.
La Constitution قررت باللي كيسعى le pouvoir, il a tous les pouvoirs entre ses mains, mais réellement sur le terrain c'est autre chose. Donc nous de la case de départ et la revendication الحراك ما راك قار دولة مدنية ماشي عسكرية. تدبر إلى قضاء علما ويا إلا نحكم زورا الشعب ما راك دولة مدنية ماشي عسكرية. Ça veut pas dire الشعب اللي contre l'institution militaire. L'institution militaire pour nous سبنا في الشعب دراوني زايرين إيلاندين. Donc c'est une institution qu'on doit renforcer, mais dans le cadre de ces missions qui est bien clair, qui sont bien claires dans la Constitution. Mais les affaires politiques, il a قيمته politique. Les élections, le président, il a d'une manière transparente, d'une manière démocratique. Les assemblées, la même chose. Mais tout ça, ce n'est pas le cas. Donc, le message que vous voulez transmettre à travers ces sorties, c'est une manière de dire que le Zaïre, ça veut dire la seule institution qui résiste, c'est bien l'institution militaire. Donc c'est un message, je pense, de mon point de vue, qu'ils veulent adresser au peuple algérien de dire voilà, sinon on est là, solide, c'est nous qui va préserver ce pays, c'est nous qui va protéger ce pays, en s'immisçant dans des affaires politiques, ce qui est antidémocratique. Cette manière, on se dit, parce que c'est un état de droit. Il doit venir à base des institutions. Mais les institutions, elles doivent être souveraines, elles doivent être légitimes. La légitimité populaire et la légitimité démocratique. Mais jusqu'à présent, toutes les institutions, ce n'est que de la forme. Il y a une façade. Sinon, le véritable pouvoir, le réel pouvoir, il est toujours entre les mains de l'institution militaire. Mais même ça, on peut dire qu'il y a des luttes au sérail du pouvoir. Très bien. Mais c'est Arab, مثلا فرساوي سمانا كاع تيشي النتيجة سمانا le Conseil constitutionnel a confirmé les résultats التعديل الدستوري يمكن سمانو هني اسنسل يمدي في ديال لي شيفر اوفيسيال يمكن ولا انت لي شيفر اوفيسيال لي زيليكسيون قاعد اسنسل. وضبط المجلس الدستوري النتائج النهائية للاستفتاء كما يلي: الناخبون المسجلون على مستوى التراب الوطني 23,559,320. العدد الإجمالي للناخبين المسجلين بما في ذلك المقيمين في الخارج 24,466,618. المصوتين بما في ذلك المقيمين في الخارج 5,661,551. نسبة المشاركة 23.84%. الأوراق الملغاة 637,308. عدد الأصوات المعبر عنها 5,024,239. المصوتين بنعم 3,356,091 أي بنسبة 66.80%. المصوتين بلا 1,668,148 أي بنسبة 33.20%. إن الإعلان المتضمن النتائج النهائية للاستفتاء سينشر في الجريدة الرسمية للجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. وفي الأخير لا يسعني إلى أن أحيي السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون والجيش الوطني الشعبي ومختلف أسلاك الأمن الذين سهروا على ضمان السير العملية في هدوء وسكينة، سماحة للشعب الجزائري بممارسة حقه الدستوري. كما أحيي مجهودات السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات وكافة أولئك الذين سهروا على إنجاح عملية التصويت. على إنجاح عملية التصويت. مساء زهرب قريب أكثر من بول 30 مليون فوتان بور لا كونستيتيسيون ياك. أنا سالي اللي يحيي سالارمي وحيي ودينا راه وحيي وكادني فوتين même pas le respect pour وكادني qui ont été quand même ils ont annoncé 23%, mais je ne crois pas qu'il ait 23%, c'est beaucoup moins que ça. Moi, je dirais que ça n'a pas dépassé les 15% selon les prix de Noël par-ci par-là et les réseaux sociaux. C'est le plus dangereux. La Constitution nous a بلاد ساعتين. خاطر ويجي قدش ندير الجهة الشعب ديال الجهة. Et malheureusement, mais un pouvoir يقدش à l'encontre de son peuple, tôt ou tard il va se casser la gueule. Je m'excuse d'expression.
توتال ديال في مانيش غا الحيط. سي اون كيستيون ديستوار nous a appris باللي سكران لو ريسبونسابل يقد شون كونتر شعبي ناس فيني توجور بار يعني être jeté à la poubelle de l'histoire. نوالا القدافي نوالا وياض النظريه الكليه à travers le monde. سينا نبغى كنا نهضر في l'arrogance du chef يعني ميليتارو بوليتيك تموتنا. Là, en fait, le commandement militaire qui fait de la politique. Il fait d'une mauvaise image, d'abord, de ce qui est l'institution militaire. Normalement, monsieur les journalistes, ou la liberté de la presse. Ce n'est pas à lui de parler ni de la presse, ni de la liberté de la presse. Il y a un président de la République. Mais là, il y a un président de la République, il y a un ministre de la communication, il y a un ministre de l'information, il y a un chef de gouvernement, un premier ministre. À la limite. Mais il y a une forme d'arrogance, l'autisme, au lieu de répondre à la revendication populaire, au lieu de répondre au congrès de la Sommam, دولة مدنية ماشي عسكرية، هاد لا ريبونس إذا زدي فكاري الشعب هذا سيقار الدولة ياكينا الجزائرنا وخشينا الشعب جو ميكسكوز دوز معاهم. فوالا اون فيت لا ريبونس كي لا دوني سينكريها الشعب. خاطر لو كان بغانا تفكن اون ريبونس كلير الشعب اللي مشاكل على الصغار خرمن مشاكل على إلي إكزاكتومون سور لا فوا دو قايد صالح الله يرحمه. Il est sur la voie de Gaïd Salah. Et les militaires aujourd'hui, ils ont repris, et c'est une réalité, ils n'ont jamais lâché la politique, ils n'ont jamais lâché le pays. À Qatar, ils n'ont jamais eu confiance au chef. À Qatar, les Israéliens, la plupart d'entre eux, c'était des lieutenants de l'armée française. Donc aujourd'hui, les Arabes, à la première élection, ou une élection démocratique, donc aujourd'hui, ils sont en train de résister, ils sont en train de naviguer à vue, ils sont en train d'ignorer complètement des choses. Il signifique الشعب. نرى سنتي لا دينير فوا دينا غروبنا سليم ميسنغ نورمالمون ويجيش نقريحه نخطبون نورمالمون تقارنا للحراك المبارك نورمالمون دينين الكورونا المبارك. خاطر سي ان بو غراس au corona malheureusement qu'ils ont pu se reconstruire, qu'ils ont pu une paix des braves, les clans, qui font le pouvoir algérien, une sorte de paix des braves. Donc aujourd'hui, mais le peuple va revenir. Le peuple, il est dans sa misère. Le peuple, il هاد هذا كيسني اختي الثوره شحال يا كيتمرن في فيسبوك ادنا في اله الا الله محمد رسول الله نوغا الفيسبوك يوغا كان ندا يتسانونسين شحال هذاك الموتن وقارنا غير نزلني زرانا ندا روحن إنك نختي داز دعاوده لي ميور زوبيتو d'Afrique mais يروح يسواني en Allemagne. Donc essayez cette ignorance. Un discours pareil, c'est un discours qui pousse, ça prouve que c'est une dictature qui fait le pouvoir. Ça me rappelle le discours de Boumediene, ça me rappelle le discours de, je ne sais pas moi, de Hosni Moubarak, ça me rappelle le discours de Jamal Abdel Nasser, ça me rappelle des discours de Mao Tse-tung. Ce sont des discours langue de bois. Technique des leçons pour tout le monde, ils donnent des leçons pour tout le peuple. Et pour eux, le peuple, il s'arrête sur Chaïwadi. Le peuple, ما كنيسي نايت من قلت سؤالين قفدي لنا تخمم من قفدي لنا. مساء زي قيمو كي نعناك مساء ليلى مصاد غلا غورم يعني مالغريم كي دينك ما تنعزي بالك مام 23% كي 84 ماشي تيدس بصح لو كان ولي هذاك مزروع بالك لو شيف لو بلو با ياكولي دي لي زيليكسيون ديبي 62 عطا سيدينا بالك تاكيستين بروف هذا فو إلا في باسي دي زيليكسيون اونيت ويسمحوا كذا دي ساعدي انا دي ساعدي الصوتيس مازما دينا وكذا وين شرفي انك تيكر تم زوتين ساعه لي زيليكسيون حلال اسنسا شو دينا في نسلتك أعضاء السلطة الوطنية المستقلة ويبتسم وعلى بال واحد نهضر عليه قال في الرئاسيات اكتسبنا رئيس حلال اكتسبنا رئيس حلال
واليوم اكتسبنا دستور حلال. حلال أي صوت فيه هو صوت حلال. اللي قال لا حلال واللي قال نعم حلال. مسا منصوري هو اللي ما توليكم كوال شيفراكي سي اون بروف سي دي زيكسيون اونيت ويسمت ميم حلال يعني بارابور زيك الحرمين ساعدين لي زيكسيون فلاكي ولات الحلال. leur mascarade clownesque sous ça. C'est quand même un point positif qu'ils reconnaissent الهلاك نتسنى خاطر يول ما يكوماسي يستعرف بلي كيالك سي اون فوا فيغ لا غيريزون نتسرى ما يقصد حلون المرضى يسيتوارناكا دو مازاليتنا خدم من لامالغام ديال لا ريليجيون سمساخن الديانه خدم من اول حاله كي روفيان الديانه راه دخلنا ناسين يخدم منه ثاني العرف لا سمحتي ولا كاع مي تشمت ثم قرات استخدام الكوتي ريليجيون لو كولت ايوا كان هذا الليجيتيمي يرسلوا فانسنو ثاني دايما pour ça c'est pour préserver la religion تقيم زديت la religion تقيم يتي ميريتين يقدر تخدم الصفه الناس هو اللي زدينو ما كنوثنيا اين يخدمناك اسمسخناك ديانه نسلم تيسرسن لا كونستيتيسيون المواد المزوره oui, moi, de mon point de vue personnel, ce que je regarde, mais tiens, le taux de participation. Moi, ce qui me réjouit, c'est le taux d'abstention. C'est la victoire. La victoire, زوم شو راكين تيرا ولا كزود الزديري خاطر ساكي ما كومباري ما تسميرض غير وكيديك تروح للزي تفوتين يعني ممزيك اللي قالك تفوتين انا غتفوتين لا يتفاق 99% 99.99% نعم وقال لي بريزيدون كو عندنا تما اون كومباريزون ils ont avancé quand même et ils se sont remis en question c'est une chose positive نكوني غنفرح هكا سنين مثلا شلووني لكن في قرايتنا خاطر هما قال سي دي فيترين وسي نقول لا نسن شلووني لكن نقول لا يكوماسي يتروحوا ياسين دو مون بوين دو في سي ان ايشيك كويزون اي تبون اي قال جوستومون مسا منصور يعني كاين عطا سيدي سقسان مادام زراد فواكي il pouvait frauder, il pouvait يسعى les institutions يسعى les autorités locales باش هاد فرودي ما كيسنيه هو ونزرا كوم كوا لي زيليكسيون كاين قد تسكن في لاس طاس باش بور ريكوبيري ليجيتيميتي زرا كوم كوا لي زيليكسيون 12 ولا شي فوتنا في تبون دونك كيتسكن قال الدستور كاع ساعدينا افيك ان كرون بورسونتاج باش ادير شي طاح ثر واحد تما والبوفوار كي مي لا با في Achille n'a pas fraudé, Achille le pourcentage c'est 50-60 pour assigner voilà, il pouvait faire ça, il pouvait comme d'habitude. Mais il l'a déjà fait même tout avec les guerres, qui soit là avec les 5 millions qui demandent, c'est les 50 millions les gars, ou qui se خرجوا لي الكفرس كي تيزت ما هو لا مناطق تمرس القبائل كيزيوزوا واقيلا 0.28% et encore بورين لي زيون ولا كيف لي حنا ربي اكزودي فاق لان اركز نتلاوين يخدمن ايوا كنا تفكن تيزت لات لي زيماج فيسبوك عندنا ولا لو بوراج دي زيون على l'arrière plan دي لوكو دي رحنا ندي هذا فوتين تيقاو كيس نيغ صلاح في الناس ماذا قال انا ندني واش ديجا ودي بزاف كويس ليجيتيم دون مانيير مي امشي دينيغ الوسينونت غورا كاين باسكو دقيق فرنسا كوني لي كاماراد يقعدوا السن دوفون لي كونسولا حسبن السوايع شحال تروحنا تفوتين يعني كال كاتيجوري دو بيرسون يروحنا تفوتين سموش الجزائر ساعه شحال La majorité du peuple algérien est jeune. Les jeunes ne se sont pas déplacés pour voter. L'avenir, c'est en jeu. Ceux qui sont partis voter, ils ont l'habitude روحن نغادي قالك تقادن خاطر ستوك ديالك كي تروح الغاشي باش واش تخدم على الكارطاس كوا حار قلح تمثالين ويسعى لا فالي يقول
كل وقت الغلافه يتطفل مي يروح يفوتي الصحراء نوالاه كاع ناس نتسكسو باش كنروح نغاشي زراني وصل لازار كيرا الغاشي ومشيت نصعب خاطر تص بوزودي باش كان روقري شفاني الله صافي كي استعد ديال فلاس نتيكلت الناظم دوكو quoi qu'il fasse voilà quoi qu'il fasse faudrait la légitimité de Tebboune elle est actée depuis le 12-12 et ce pouvoir le divorce est acté avec le peuple le contrat on l'a rompu on n'a pas de très bien mais ça Mansour انت كاين autre version يعني il y a des gens qui dans une autre analyse عندنا كما الاناليز كي جدنا نهنيك ميني انا ليلى منصوري انا مسازي نعم اسمح لي كنبغي كان تكملها جوست يون بوال فايدنا وتمثلنا بارابور ا سي زيليكسيون هكي ما الا ما ولاش غيليف خاطر هكي داكور خاطر وتمثلنا تند وكي سانسكري دون لا كونتينيتي دو 12-12 et Tebboune d'un côté comme vous le savez Tebboune il n'a pas été soutenu par tous les clans du pouvoir il y a un clan du pouvoir qui était contre la nomination de Tebboune comme président de la République, comme président d'État. Et le clan qui ont soutenu Mihoubé, aujourd'hui, la bataille de Garrison, il y a qui ont annoncé les résultats. Et le résultat qu'ils ont annoncé, c'est premièrement pour affaiblir Tebboune, pour leur dire écoute, on t'a laissé gouverner, mais attends, donc c'est des résultats qui ont خاطر زمان مترافقين دابا نوهموا كي دايرينك وهمنا امك وترافقين على دي زيليكسيون ترافقين كان شويه دوزيامون يافي با دي كاميرا خاطر باش الترافقين قدم من لي زونسيان فوتو لي زونسيان زيماج لي زونسيان زيماج ولاش لي بافيت ولاش كوما مني دونك سي اتي دانفونتي سي الجهه et c'est le clan qui avait soutenu Mihoubé est toujours là. Il est toujours là, il est toujours un du commandement militaire. Et ce clan-là, il est devenu Tebboune en voulant l'affaiblir. Lui, il a voulu faire le référendum. Il a été mal élu, donc il a fait un référendum. Il a une légitimité populaire. C'est ce qu'a voulu faire Tebboune. C'est exactement où il va. Monsieur Mansour, exactement, c'était ça l'analyse vraiment يعني كي دي جون qui ont donné cette analyse يعني زواري مسا عرب كما شدنا مثال تاكي بالك toujours ça dans la guerre des clans et que ولا قارس جديه تبونا دي سا une grande légitimité على سا un grand pourcentage pour le laisser toujours affaibli pour laisser le contrôler وكذا c'est une lecture les résultats تورا ما نولي نقدروا نقول راس لي لوت كلاني كاين سميت مشتو يجعبوا ينعبوا نقول راس يعقلكم يسن مي بون ابري ça a les mêmes intérêts en fait de cette Algérie qu'ils veulent pour eux et non celle que le peuple veut pour lui. On peut adhérer à cette analyse aussi parce que qui dit c'est pas tout enfin c'est pas un chèque dîner à l'unanimité qu'il a été désigné au sein du clan qui gouverne actuellement. On peut la concevoir comme ça. Mais ce qui me chagrine au-delà de tout ça, c'est que dans l'état actuel où moi, Bouteflika, il a eu l'intelligence, c'est la constitution vraiment يصرف في الناس تما قلتي كان يسحمتي تبقي les représentants du peuple سعدات مي داك تبون il a accentué en réalité يريماني كما لقى كثر باسكو يستخدم يريمن pendant toute cette campagne électorale pendant que الشعب وريتو خلصها لي بونك خلانت دونك سا سي ا ديبلوري ان بليس دو سواريتا بوفيك دار on a la crise sanitaire et le chemin de l'Algérie vers la récession يروح يهقد la constitution pour s'acheter une légitimité de costume نتا يسالي برزيدان de façade dans tous les cas. Pour ma part, de toute façon, c'est les deux facettes d'une même médaille.
في كان يدي عداوي فماك ما مس عبد الوهاب فرساوي يعني مش كنهضر في لاكارد كلانيك مازما دينا يا ديكلوم مش كتصل كمان مش كنولي لي فنيك يقدر نو سينيغي اون كالك زور يافي او موان 42 foyers d'incendie dans plus de 10 wilayas مش كتصل لي زاكوزاسيون اوفيسيال البرومي مينيستر ناوي ذاك يقال لكم كوا ايادي التخريب اون فا فير دي لجان تحقيق سواء ايتي مساكي سواء نظرا ذي نفذوني قاعدان لاخصاص سوردين دي لي بوست لاخصاص انتريسيتي وكدوامان دي العيود الانترنت يكوب انك ولكن مش كتولد لي زاكوزاسيون دي ريسبونسابل يعني كمان اتو قاعد تمور يعني لا قد كرانيكا جيز مرا تاوير بالك مشاء الخير تمور تاكي la dernière chose c'est les résultats des élections ياكي ساعدنا de 23% avec le minimum pour essayer de garder toujours la main mise sur le président شنو هاد قوه لاكي كتشين الفوت يعدن في la constitution je pense il y a plusieurs facteurs. Parmi les facteurs, effectivement, la lutte des clans. La lutte des clans dans le pouvoir algérien, depuis, ça fait des années, depuis des décennies. Donc, il y a toujours des luttes des clans. La première fois, il y a un groupe, il ne voulait pas un deuxième mandat. Après, il y a un coup contre ceux qui ont été contre le deuxième mandat. Donc, ça a continué de cette manière. Même après le 22 février, donc l'Inde, le système, parce que les 89 avant 89, c'était le parti unique. Mais après 89, notamment après l'arrêt du processus électoral, ça veut dire on est passé du parti unique au pluralisme unique. Ça veut dire oui, le parti à l'époque les FLN. Donc c'est des clans. Après chaque clan, il y a un parti d'Aguilas. Chaque clan, il y a les associations d'Aguilas. Chaque clan, il y a les médias d'Aguilas. Chaque clan est un candidat, donc il y a une alternance du pouvoir à l'intérieur du pouvoir, ça veut dire entre les clans du système. Et c'est pas nouveau. D'ailleurs, Bouteflika il a pu rassembler tous les clans autour de lui. C'est que sous Bouteflika, mais après-midi Farchab contre il a rejeté le 5e mandat, donc il a repris son clan. Donc à l'époque, le clan militaire à sa tête, Gaïd Salah, il a saisi l'occasion du Hirak pour régler ses comptes avec les autres clans. On ne sait pas des clans. Même aussi les élections Yaden, donc la même chose. On a vu que les élections 12-12, on a vu des articles, des témoignages, qu'il y a un groupe qui a soutenu Tebboune et un autre groupe qui a soutenu d'autres candidats, en l'occurrence Mihoubi. Et donc, même après son installation, il y a des coups. Abdelmajid Tebboune, il a parlé de complot. Donc, le complot, ce n'est pas le simple citoyen. Ce n'est pas un simple Algérien qui demande le changement qui va faire ce complot. Donc, c'est Ougarensem. Donc, c'est malheureux, c'est que presque 60 ans après l'indépendance, Mazel, pouvoir algérien, il méprise encore le peuple algérien. L'essentiel, il y a une chose que nous connaissons en tant qu'Algériens, la lutte des clans et l'entourage, soit les clans pour nous, n'a pas intérêt. Notre élément concernant les élections, il faut aussi voir que le système, le pouvoir algérien n'a plus les moyens comme avant pour frauder. Certes, peut-être il y a le clan contre Tebboune qui a pris un peu le dessus pour empêcher les élections. Mais la réalité, elle est sur le terrain. Les élections du 12-12, ils ont véhiculé un discours. Une partie des Algériens, qu'il y a un vide constitutionnel. Un président coûte que coûte. Donc il y a une partie des Algériens, par naïveté, oui, il a un président, donc il y a un petit pourcentage qui va voter. Mais sur presque une année après, il n'y a rien, au contraire, il y a un recul en arrière
sur tous les plans, politiques, économiques et sociaux. Donc les Algériens n'ont pas été votés. Le problème الجزائر ماشي le problème نتمناو, c'est pas un problème de la constitution. Justement, moi je fais ça, on a un message même pour les partis politiques. Les FLN ou les RND politiquement avec plus de 80% de vote en arabe, donc même c'est un coup dur. Les partis qui ça normalement surtout dans les pays, dans les villes intérieures, ça a une petite base. C'est une preuve comme quoi c'est un coup dur ثاني même les partis نيران حمص الجيل الجديد وقيل النهضة ils ont appelé soit pour un oui soit pour un non, mais pour voir 80% votant complètement, donc ils n'ont pas écouté les partis agués. Justement, donc c'est que le résultat, tout d'abord, il y a le pouvoir, il n'a pas pu frauder plus parce que Chab réellement le Rahara des votés, c'est clair, on ne peut pas monter des images, surtout avec le Covid. Donc c'est un élément qui a empêché un peu la fraude, parce que si la fraude, même ils ont montré un bureau de vote dans une wilaya où on a vu le bon matin des dizaines de jeunes, c'est clair, c'est des jeunes qui ont été... qui n'ont rien à voir avec la politique. Il y a des gens qui disent que c'est des jeunes militaires, et ils étaient pour le bourrage des urnes. Vers ces résultats, l'analyse, parce que quand même, ces élections, peu importe, et ça veut dire que le clan Tebboune, l'autre clan, l'essentiel, ils sont comptabilisés le pouvoir algérien, peu importe le clan. C'est que les Algériens, il y a 3 millions qui ont voté pour la Constitution. Tout d'abord, ces 3 millions, ça veut dire que c'est un échec pour l'actuel chef de l'État. Il était voté, ça veut dire que le 12-12, votant 5 millions, et vous savez, avec le projet d'Aigles, c'est le projet le plus important, c'est la Constitution, donc ils sont presque à 30-40% de suffrage d'Aigles. Donc, oui, ils ont voté déjà. Il y a quelques mois, ils n'ont pas voté la Constitution. Donc c'est un échec flagrant pour l'actuel chef de l'État. Donc cette constitution, ces partis politiques, les FLN, le RND, le Moualet, la société civile qui s'est réunie à la SAFEX, qui s'est réunie à l'Ourassi et tout. Donc toute cette ça veut dire toute cette classe politique, et on peut, ça veut dire la société, il n'a que 3 millions. Donc réellement, il ne représente pas grand-chose. Il ne représente pas grand-chose. Même pour le vote non, il faut rejeter la Constitution parce que c'est un recul. Donc il y a 1 million. Donc pour moi, je considère que ces gens-là, ces partis politiques ont échoué parce que d'une manière ou d'une autre, ils ont cautionné la démarche, ils ont cautionné la démarche du pouvoir, le processus du pouvoir. Absolument. Nous avons toujours شو دار رودافو شو دار لي ديسيزيون دافو عطنا كيك كان تمورتنا ماشي تمورتنا تشدوني مره بصح تمورتنا اللي كارنون يالاس اللي 800 وقريت 860 اللي كا طاسيك تمتاتن بالك لي شي فلاك ميم كي راه قارن سي دي فو شي فلاني شي في النظام نتوليت عند الفيسبوك شحال كي تمتاتن يالاس كي راه قارن سي البوب كي يارو لاشمون البوب يشلي عاره البوب يتسكر والو يسلارا ام جاين وعندنا كي قارنوا هذا فو انت البروميل داني ريسبونسابل تولي لي ديسيزيون كونتراديكتوار كي تسوي يالاس لي ديسيزيون دو با دو ميزور اللي خدمها كتقولنا وكيك جان بالك أقدروا يتسكروا ويسعى كونفيونس عندي قارة ودافو لكن باغ اكزومبل ماس كمال بوزيد وكذا يمد بركة دي السبيطار مصطفى باشا نديهم بوال سوازا اللي ساينا ديسيزيون بوليتيك لوك ذا وطني كنت متراسنس. Il faut bien comprendre que ce pic est dû, de mon point de vue, et je ne pense pas que je me trompe, en juillet, août, septembre, la situation paraissait relativement maîtrisée puisqu'il y avait 250 à 200 nouveaux cas par jour et il y avait de 7 à 10 décès par jour. De manière totalement irresponsable, les walis ont donné des autorisations de meeting pour la campagne de sensibilisation au référendum du 7 octobre au 28 octobre.
Et on a vu sur les différentes télévisions des salles où il y avait entre 600 et 1000 personnes, sans port de bavette, sans distanciation physique. Et donc maintenant, la première semaine qui suit cette farce, maintenant on paye. Alors on a beau jeu maintenant de dire que nos concitoyens sont disciplinés, etc., etc. Ces meetings n'auraient jamais dû être autorisés. Et c'est de la responsabilité des walis, puisque on nous a expliqué qu'on allait décentraliser sur les walis. Regardez maintenant où on en est. Et ceux qui payent, c'est donc mon personnel, mes patients, malgré les recommandations qu'on a fait dès le 7 mars, concernant Covid et cancer, on a relativement tenu le coup, et aujourd'hui on est en situation تري غراف. مساء ليلى منصوري يعني وزمرال نهضر في وطننا كيبان ما نهضر في ريسبونسابيلتي ودافو ديريكت انديريكت يعني كومام استنكا انت شي كرا الوقت يصعبن شحال نسلك هي لا تمتاتني جزائريا كمينا مكثوره الطناقيه مكثوره لا ريسبونسابيلتي بوطناقيه شنو بوضعك اللي حالك دابور لقد سوض الرحمه سنين يقاد يتفوز شوليني يقاد يميقرو حق وين عزيز نفلاسن نديازنا ربي صبر ميقاد يمكن ان شاء الله يخصنا نسنا درسنا كثلويس نسقاله كذا قدينا بليك هذا هو يا il n'est même pas responsable de rien il ne peut pas assumer une responsabilité باش كتنا responsable il est irresponsable dans le sens où اوكسينارا القيمه التمثال باش تياوي غافتياتي فتويات السنه تاوي فتويات السن نرى ازيلين digne d'assumer le pays dans sa totalité. En ce qui concerne Atanagir, déjà au niveau mondial, il y a beaucoup de contradictions, il y a beaucoup de déclarations et de contre-déclarations. C'est flou, ce qui fait que le citoyen lambda, il va plus dans l'indifférent. ده شو سي لاقنا تخدم شو لاقا تخدم هذا هو استخداميت الكارتا اون التيم كارت يمكن بور ديجا هذا رز تاكراولا وميم طون يمكن كولبابيليزي لو بوبل خاطر انت اللي خدم تلوفا سك الجهه وثني تنجمع البارلمون تنجمع كويكالسن يخدم لك تلوفا سنك نسني هو. Et en même temps, les mesures essentielles, le mois de mars, la fermeture des frontières, les avions de la Chine se ressentent, alors qu'on savait que d'après les sources belliques de la Chine, on ne sait pas les vérités au niveau mondial, il faut rester relatif. Aux Émirats, c'est la certitude, à niveau de l'origine, la Covid, le Covid, d'ailleurs même ici, c'est masculin, c'est féminin. Donc il y a une totale opacité tout autour de ce virus. Les modes de transmission, qui cassent la salive, donc la bavette, qui cassent les mains, il faut les premiers temps, il faut se désinfecter les mains, les gants, une psychose totale, un daïonisme, même les savants eux-mêmes, ils n'arrivent pas à déceler le vrai du faux. اللي حاليا تمرتنا على قصص السبيطارات ايضا اللي نبديونهم جايينك سي كاتاستروفيك دي لي زوبيتو بصح انا كل حال ربي يخدم له الخدمه ينسى مش كتسولي ايضا صافي با لونطون ماس تبونا سلويت موت كيقار كوم كان ساعه منظمه صحيه خير لافريك ديال كلات مورا بو عرافن ومن بعد البروميير فوا اللي كان بوينت على الالمان ديال الوقت هذا الاخضر بورغاي يموت فوطن كيف كورونا يموت كخام يموت تمورتيس اشحال يموت تمورتنس كمان يعني يون كمان ما ازمه يشتكي يعني شو تيبون ردينا نكون داكي انت مسدي تمورتنا نكون la politique publique en général avec les besoins du peuple. Ils n'ont jamais d'ailleurs pris en compte est-ce que est-ce que يسكاسي وجود داكيا هذيك تاع السبيطار à la hauteur de غيرمني ديك تشمن اسموس شحال سنه au contraire ils ont investi dans d'autres infrastructures là qui les concernent eux باش plutôt que même au détriment de la santé du peuple quand ils importent des produits نزرا شحال تيكول des produits qui sont nocifs et la santé donc concernant les équipements et les infrastructures
il y a eu un manque flagrant et le Covid a mis en plus يسفقنا أكثر الإخصاص guinéen un peu partout dans le pays, même les grands hôpitaux مصطفى باشا ويا ضحن ذاكين وسعينا من باسو شاقه ذلن اللي عندها urgence extrême pour les respiratoires et tout ça. Malgré que, il faut saluer dans les compétences les médecins de parce que soulèche avec rien que leur propre ingéniosité et la résilience. Si ça déjà le peuple algérien, ça c'est pas pour le magnifier mais ينوم باللي كي خصاص يديكر صافي يلتسوح يلاكتيف لي ريسورسينيس يتسفد لي سوليسيون دايو ميم يقدو نيك ساعه تساوي له اتدافن تولا داك كيموت الجزائر داخل من لو سكانير بو فوار لو دوغري داتنت دي بومون سميث استخدم دي لابوراتوار ils ont réquisitionné des laboratoires spécialisés pour faire des tests PCR. Donc tout ça a fait que ils ont amoindri quand même l'impact de la maladie les débinés. Sur déjà la grippe saisonnière comme chaque année, c'est style المتابعة. Sur le Covid guinéen, et il y a bien des facteurs qui ont amplifié et que je déplore dans les fermetures de frontières actuellement, mais les politiques circulent. Voilà, le ministre des Affaires étrangères français, donc le ministre d'Arwad روحنا دوغالن ولا شتوينا الكوفيد أجدود ainsi qu'un السبب مسكين أين تظلم في الناس. Donc la culpabilité, c'est de la perversion du système qui a fait que tout arrive à ne plus gérer une crise donc je m'appelle en sens de responsabilité الشعب هي اليوم اللي responsable هذه اللي ماشي دينا pragmatique هذه يحارب في مانيس كاين يحارب في الغيريس sans perdre pour autant les libertés individuelles du peuple. Très bien. وكذا وكذا مساتيك سوازا ليس بس مسا زعر بدو غلا كيك معززين يعني تمثل تاكي ثورا صراحه الطناقيه حوزه كالجزائر حوزه دونيت مره لا المشاكل مره دي سفيطرات دونيت مره ذاكي دي لونغلتير دي فرنسا شت كاين مره بصح اغفر تموت ناس توجور لا كومونيكاسيون مسكيه سلويلو كان زعما دياس اخويا يمكن دنا نطاسا كل حنا ياكلوا كنا دياس دوفون البوبل كيني فوالا اوني جزائر جديده اين درانزيك سي با نوتر فوت لا غالب لي زوبيتو هي كلش الاخصاص دينا بالك الجزائريين فاهمين ادري كيدس بصح توجور الديسكورني اوفوريك الديسكورني لا لونغ دو بوا نسعى كلشي لاني سورديا ولا شنو يخصن السبيطارات ناسي لي مايور دوكيك جان عني الجزائريين كمام زعفن ولو كان السيزي كي نادكم كون سعر لوبيتال سلوى يروح لالمانيا ونادي فهم لا غالب ونسعر لي مويا بصح دونتو كوتي مش كاينين كون ساعه تو ومن بعد سي لا براتيك كون ساعه والو وكي دغف اللي تموت سي لا كاستيون دو كومونيكاسيون كي إجلاند مشكلة مقارنة كذا أجدود ذافو ياك. إذا سورة إذا ذافو يقول تقدوس ما يفات ولاش لا ديمقراطية dans un pays c'est tout à fait normal le populisme la langue de bois الدراع خاطر تمورتنا غادا ونتمورتنا تزرامو كلي البنات تفسنا تركيزين ما ماشي لا كوريبسيون لا فورس الدراع دونك aujourd'hui يبان بلي ما نديرو حسب وين تمورت. Nous avons le meilleur système de santé en Afrique. Et que de l'autre côté, j'ai intervenu, j'ai dit pas une fois, pas deux fois, le Maghrébien, et pendant 5 mois, et j'ai vu la situation des hôpitaux. Les seuls hôpitaux, il est خدمن اسباسي كي لا الحال اللي تموت اللي وين تجا فرنسا. Il n'y a pas lieu d'être complexé. Oui, déjà, France, c'est une réalité. Tu vois, les petites cliniques, c'est même pas de bête. C'est même pas de bête. Et je vois, parce que il y a dès le départ, nous la maladie, nous comment ils ont réagi. Des Français, la société civile. Parce que le Premier ministre, il n'a de l'hadja, ou par rapport aux bavettes, le port des bavettes n'est pas nécessaire. La police, une perquisition des khamis, perquisition des bérouineuses.
ils ont été من ministre de la santé يهضروا في ليرني إذا كان دير مسرتاكي أكيد دينير روحن يعني لا بوليس ولا ما خدمن لي زونكيت شغل الدنيا راكي شغل الدنيا لي بافيت نيتي با يعني امبورطونت اي كوجوردي تفكنت بليك لا بافيت كي تفن بدن تات يكزمنا الصوفي دي تمورت النار non seulement ils n'ont pas accompagné ni du point de vue sanitaire خاطر point de vue sanitaire مثلا وتمنى لله يعطي الصحة ذي فرمليون ذي وين يخدمني سبيطارات الطبات لي زوبيتو دايور شحال إذا غيروحون إذا جهدن جدي بيان إذا جهدن باش كني طفلون شارج لي مالاد ils ont été dépassés combien même على تعقيضن أبوها يسلمون combien même على تعقيضن تجمع وحدنا combien même تعقيضن ونسعى لي مويان eux-mêmes نثني مام وسعينا لي بافيت نثني لي ميدسان يكسوني وفندي ما نسنطاس يقول سعينا لي بافيت سيرتي هاني لا يعني باش كاين لاكومبانيمون بوليتيك accompagnement politique داشو داور لي مويان فينونسيي ادرنو تسنترنو دي خدامن يخدم دي لي زوبيتال ما كيخدم دي فرنسا اما كيخدم ان بو بارتو ايور سنت انكوراجي باش كاين خدمن ils n'ont rien fait خدمنا دو بوبوليزم خدمنا دان ديسكور بوبوليست اي لو ديسكور كي هذه الحاجه الصباح لا رياليتي دو تيران سيد في سنتانتي جوست لابريميدي تفضل بلي اكدينا ديسكور نتبون الصباح تروح كان دون نيمبورت كيل اوبيتال ديت مورتنا تفضل كتب Donc aujourd'hui, ils n'ont pas géré cette pandémie. Ils ont géré une chose. D'ailleurs, on a dit les priorités de Tebboune. Il avait 3 priorités. Ce n'était pas le peuple sa priorité. La première priorité, c'était sa constitution. La deuxième priorité, c'est la révision du code électoral. Parce qu'il a sa majorité à lui. باش يدخلهم sa majorité à lui يزرع اللي لا با سوتيني لا فين لا با لان كثوره دان رفدن خزروا كاع اللي يقطفن دونك رفدن ايفن دوير رفدن طبابريا ولا la troisième priorité c'est les élections législatives ce qui a poussé d'ailleurs des partis politiques des تهراولا اثنين تورطوا من كتارونجين وكما نسن وكانك عندي كالكول بوليتيسيان و جوستومون ما سفرتوي زمان دينا ولا طرب يا فما مسا زعرب ولا يعني لا تروزيام بريوريتي نتبون سيتي لا ليبيراسيون ديناك لا ليبيراسيون العصابه انوسونت كدينا انت نسي يهضر في لا ليجيسلاتيف وكلي على كل حال جي لي كيلك بار سليم جي لي كيلك بار يون بوم داكور سور لي ريزو سوسيو داسي دينا الناس le peuple revendique la libération des détenus d'opinion, le pouvoir est en train de libérer les détenus de pognon. طرب بيان مسا زي قيمو كدين عناياك مسا عبد الوهاب فرسوات كد نغال بالك توجور لا جيستيون كين الكورونا بصح اوكي ولا شي صوردين هانتو راه نزراكم دير ولا شي صوردين اوكي ولا شي لي مويا بصح يعني لا غفرني هضرنا مقارنه مع فرسوام كي تسولني كرا وكيك تابعنا تمثل تاكي سي لي ديسيزيون كونتراديكتوار كي سور التيران يعني حاجه ونحواج لي صوردين نحواج لا براتيكان كوم مش كنولي يعني لا بافاتيكي كي اوبليجي on oblige les gens même يدير لي واحد dans une voiture on l'oblige avec un masque نص مليون en même temps تولد دي سواق تشان الغاشي دخل خدم يعني دحسن داخل لي بوليسي دي فارا sans intervenir يعني quand même on n'a pas besoin de l'argent pour appliquer pour protéger les gens des مسنم تيغاكي comment on peut expliquer ça يعني le manque moyen de les décisions sur le terrain يعني même les décisions des autorités locales elles ne suivent pas la يعني Le Covid-19, c'est en quelque sorte dans un moment opportun pour aider le pouvoir. Mais d'un autre côté, la crise sanitaire, il a donné l'image réelle du pouvoir, sa capacité, ses compétences. Finalement, c'est un système en faillite, réellement, et en faillite sur tous les plans. La question de système
sanitaire algérien est le meilleur en Afrique et dans le monde arabe, ce n'est qu'une illusion trompeuse. Donc sur le terrain, c'est quelques jours après, quelques semaines après, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir avec la réalité. Le chef de l'État, juste quelques jours après, il a été déplacé pour se soigner à l'étranger. Donc c'est une preuve claire sur le terrain que le système sanitaire algérien, c'est un système défaillant, archaïque. On le voit aussi par les déclarations de médecins, on le voit aussi par le manque de moyens, la surcharge. Donc tout ça, le Covid a mis à nu le système algérien, notamment le système sanitaire, mais aussi la politique, l'approche prônée par le pouvoir, qui est une approche basée sur c'est une approche purement sécuritaire. Donc ces contradictions qui existent dans le discours, les discours populistes, les ministres, ils rassurent les Algériens depuis la pandémie et ils rassurent les Algériens de dire en tant qu'Algériens, en tant qu'Algérie, on a fermé les frontières, on a pris des mesures adéquates, mais sur le terrain, le concret, c'est le contraire. Le pouvoir, il voulait coller la responsabilité pour les Algériens, pour les citoyens, comme quoi ils respecteront les mesures de prévention, la distanciation sociale et le port de bavette. Mais tout ça, le comportement il est parti du comportement le terrain, le pouvoir assume la responsabilité. Parce que les premiers mois de la pandémie, les Algériens, les citoyens, ils étaient responsables. Ils ont respecté le confinement. Ils ont respecté les mesures de prévention de A à Z. Même le Hirak, à l'époque, mais par sagesse, par sens de responsabilité, la suspension des marches a été prise d'une manière spontanée, avec conviction, sans trop polémiquer là-dessus. Parce qu'il y a ce sens de responsabilité. Mais après le pouvoir, l'objectif, il a instrumentalisé la crise sanitaire, il a utilisé pour gérer ses affaires politiques. Donc nous sommes passés d'un confinement sanitaire à un confinement politique. Parce que les Algériens le pouvoir a saisi cette opportunité. L'espace public. Donc parce qu'on observe, le pouvoir, c'est ça son objectif. Le pouvoir est carré, il ne faut pas qu'il y ait des rassemblements. Et il empêche et réprime des rassemblements des jeunes citoyens, des Hirakis d'un autre côté. Il autorise des rassemblements des partis de l'Alliance. Donc il y a deux poids, deux mesures. Donc les Algériens, ils observent, non, donc en quelque sorte, ils ont réagi par rapport au comportement du pouvoir. Absolument. Mais je termine là-dessus. Mais le pouvoir actuellement, il ne se soucie pas de la santé du peuple algérien. Il a utilisé cette crise sanitaire à des fins purement politiques. Mais le deuxième pic médiéval, donc il y a un véritable danger. Donc c'est la vie humaine, c'est la santé des Algériens qui est en jeu. Donc aujourd'hui, c'est à nous de prendre le devant, de compter un peu sur nous, de créer la solidarité, de sensibiliser, de respecter ces mesures de prévention. Et c'est très important parce que nous il y a des personnes atteintes de ce coronavirus. Il y a même des morts. Donc on doit prendre la solidarité et surtout de revenir à la société civile. Parce que je termine là-dessus, le début du Covid-19, des gens, les acteurs du Hirak, ils ont les marches, mais il y a beaucoup d'acteurs, de militants, ils ont mené des activités de sensibilisation et de solidarité. Absolument. Donc la solidarité et la sensibilité dans la société, elle est très importante. Et là, quand il choisit maintenant à sensibiliser, parce que c'est notre vie, c'est notre santé qui est en jeu. Très bien. انا قالوا قبل ما نحبس سمح لي كان ما ساعه زيدنا هناك توضع سمح لي كان دقيقه
أمكن نهاية مثلا وزمان نحبس هي البوسيكي بلا ما نهضر في موح شريف حناشة حمار بي إلى قد غال غورس إلى نصوض الرحمة فلاس يمين صغار يظل يموت موح شريف حناشي يوني على قال يتسوشي خدم إلى ثمانات ناغي الكلوب نجي اسكا دونك باش نعرف مسير تاكي ثانو كودي سيتيزي وزوماس مصطفى معزوز هذا نغماسي مصطفى مرحبا سيك ما زول سليم زول في الكوني كزول في توالين وراس تي في ماسي مصطفى معزوزي عندنا ناس اشوريا وانا في ماشي واحد شنيف حناسي بصح يوني زمرا دي نكار اين يخدم يعني جياس كاين خدمه مناطقنا هذه حمر الساكيز معكينا بليك l'Algérie en général et la Kabylie en particulier sont deux ساكي يتوامضل يون برغاز يكناطاس et le sport en général, et le football en particulier, surtout, et la GSK. La GSK qui a fait partie de sa vie. Moi, je suis au président et qui a consacré toute sa vie pour son club. Moi, je suis Sagir. نمضلي فتصقوا منا على بلي كيموت خاطر نكوني مدني في سليمه جماعه سي مالورو دو كونستاتي كان مي يموت يون عاد المكتب اللي كذا ما يموت يون عاد نيني بليك فينالمون والله سي ان كرون طوم في برايا ناس ميدر معطوب كريتيكين كرا ماشي الكل مع شريف حناشي لي ديرنيير زاني il a subi l'insupportable ولاش وين كان نوح شريف هذه سيبورتي اين يرفد المسكين اخذ من الناس اللي مارسه خميس كتبت زي الحيوض رقمنت شمسنت فهمت تو سا بور دي جيستيون سبورتيف فهمت فوالا سكي في مال دونك زعمت مسكين سي لا جيسكا شوفها سي لا بتيت بورت Et sauf c'est la petite porte, lui qui a ramené des titres pour l'Algérie d'abord et pour la Kabylie et la GSK ensuite. Malheureusement, la haine. Et le président actuel, il a traité de fils de Harki. من بعد ساقي c'est un grand homme. ايش يفعلون la Kabylie السليم كي نقول j'arrive pas à comprendre. ساقي الغاشي قلان. ديال التزال في لافانا ثلاثا باش نحضر من الجنازه الاول فصارون ثاني باللي اركازاكي خاصك اني لا في دي زيرور دي لا جيستيون لا جي اس كا مي ديون ونزميرا ننكر ونزميرا انتسو اين يخدم الناس اين يخدم بليطو محمد حناشي يترفع في لا جي اس كا باسكو لا توجور نتمثل الحاجه الهان الحاجه ندير نساعدوك ولاش من طرفي مصطفى شي تخالط تصنت سي كوا كوم سا بيرسوناليتي حكينا شوف اللي اسمه شغل ظرف محشي بحناشي سي كيلكان كي في حاشا في لاجي اسكا كواك اسميت سي لاجي اسكا الصحراء ميت خاطر كيسنا لا الصفا سليم كاين انفورماسيون اللي سيبورتيو جيسكا الظن بليك محشي بحال شي طار اكزومبل الى 1000 اكسيون ديال لا سوسيتي لا جي اس كا il n'est pas président mais là il a 200 actions il est président donc la GCA les sociétés ont fait que un complot c'est vrai qu'il qui contre sa gestion mais que j'ai jamais touché la personne mais à quel moment tu as que c'est jusqu'à Salim il y aura manis parce que c'est son milieu naturel moi Chérif là j'ai escave l'oxygène absolument là jusqu'à il n'a plus d'oxygène c'est un sportif mais tu dis pour un témoignage c'est un dobakel اسمي دي بدل الحركه سليم il n'arrête aucune match le vendredi tellement سبحان الله ثاني اولنا مصطفى طيب مصطفى دينا اولنا ما حشني في حناش يتوسل ان طونك بريزيدون لا جي اس كام يلقى فو با بليكم كاليتي جوار يعني اسمي لا جوار يتوسل باللي سي جوار يلعبنا في النيف
il se défendait les couleurs. زعما عارفين باللي سيتي لان دي راجوار وسوينا راه لابري مني ايش نيتك عبد القادر خالف انت لاباس بهم لا فامي حناشي اللي يجي وتسوي راه لابري مني يكره غادي يخسر سي ان موفي بيردون سي ان غانيور سي ان acharné vraiment d'ailleurs il est connu comme un défenseur très robuste فهاد الدنيا chaque vendredi هذه واحد 20 30 لي درابو الجزائر اثني فهمي مولي مزيغان اثني فرق اللي مانيفيستون دونك سولا زرا دينا باللي كما حشريت هاكي يموت الى لوماج كي ميريتي فهمت هذا حمار وسان دور كلي الحمد لله مي مولي تمسفهمنا رئيس وسان كاين شويه كونتر دينا تمسفهمنا اللي محشريف وتمسفهمنا على ديال السبور لا معنا ديال الحاجه نظن الا كانت مقدار ان شاء الله كان سليم اتسكتو تاكي ديال لاكابيلي اتشمت ركازن بركات تشمت ركازن الا كثر انفنو شوف دي باس سوليد انفنو على العوايد تدرين انفنو على العوايد العراش فهمت فهذوك الليل لو ريسبي لا ديموكراسي ما كاينه ساكيل وحق ربي ما يغاضي ذاك اللي غاض محشريف باتي حمار بتنميتك كما مصطفى معزوز تنمير تمقرات ما سعد الواب فرسي وزاكشي تخمض ان بوبليكاسيون فوتونس الفيسبوك هنا كان تيمو ساعه 30 سكوند مون شغاليف فور كازاكاتي حمار محشرف حناشي يونو لي زميره ديالي هذا شويه خدم لا جي اس كا بيرسونيلمون الى عمري 40 سنه 20 سنه في لا جي اس كا سنه سو واحد محشرف حناشي سي لو ا ما كونيسونس سي لونترينور سي لو بريزيدون دان كلوب كي a plus de titres دونك وين فرح لنا طاس القبايل سي لي تيتر سوا لي شامبيونات سوا لا كوب دالجيري ميم سوا لي كوب دافريك سي اون بيرت pour le foot. Moachirif n'a pas contribué uniquement à la Kabylie, mais aussi la GSK à l'époque. Elle a été une pépinière pour le football algérien. Elle a été une pépinière, une école qui donne des bons joueurs, des grands joueurs pour l'équipe nationale. Donc, Asnini Assia Forbé, il faut capitaliser Moachirif Hanachi depuis des années pour le foot, soit la Kabylie, même au niveau national. Bilal Mansouri, Zahar Matava de football, mais c'est sûr, c'est là, c'est sans moi. Sinon, des gars personnes qui gars Hama, c'est fort bien. Je le dis, qui à travers les télévisions, bien sûr, j'étais une vraie fan de la JSK, évidemment, puisqu'il n'y a pas que le Adel, mais la JSK, c'est tout un combat, bien que le combat identitaire, culturel, la Kabylie. Donc, je rejoins maintenant c'est vraiment dommage que Irgazen arrive nous artagara سنسبب ثشمتنا أينو أغلقنا et d'ailleurs c'est دوجيد هطان يجسر يميكسر زوران وذافون كسموش القبايل الرجازة ديفدن هذه فنون أخصم الطود السبب أي نساء تخدم إيوا كنيا أثمثنيس وشبوناس في الخارج سيجاد يخدم يسعى القبايل أثير رحمة ربي ان شاء الله دي فكر بالصبر كي كتحملني القبايل المراه خاطر نبيرديان سي كيلكان دونتر نو كون دونك يعطيك الصحه مساء عزيز نعنيك ساعه 30 سكوند كان نوماجي مثلا محسن حناشي يعني محسن حناشي سننتك القبايل سننتك ويديك تبع لا جيسكا اما كدناوت مهنا لا جيسكا ماشي كان دادال ماشي كان السبور معنا لا جيسكا النيف تمازيغ تيموزغا الحرمه والدرابو يمازيغون لا جيسكا véhiculé يعني le combat amazigh a été véhiculé par la JSK dans les années 70, dans les années 80 et le Poyagui Machef Hanachi il brise vraiment il s'amène ça comme les joueurs de la JSK كاين Machef Hanachi توالى في الاستاد وكاين رمضان سليم اسمي مصيف ممكن عرفتي داكي دو فوا زرع بلي هذيك صافي با لونطون واحد المراكنا سكواسنا ويبغى نجي المقرا داكي فرنسا نكيك تروحوا نغورس بيان سور كي دي تسالوين نهضر معاك 5 كار دور 20 مينوت اي جو سافي بلي كاين تي مالاد فرا كندا تسمي كثير
اين دينا مصطفى يعطي الصحه 30 اجمع عزيزي شغال وقت 10 سكوند كان هنايا الى ديال لا فرنسا كي اسمي ذا سينا محشرف حناشي العلي كافي كي تي كونتر لو كونغري دو لا سوما مثلا رحم ربي الكلي ينايس لا كوبا بي ميزديف كلا كوب ينايس لا كوبا كي جفي لا ديديي اعطان رمضان très bien donc نحبسوا ولا كي الفالا ديدي بن رمضان تنمير ديك مساع زعرب تنمير ديمقراطيك مع جيزان لكم شكراطه سيت مثلا لوك ذا يستمع مساع زعرب شكراطه سيك ما مساع عبد الوهاب فرساوي تنمير ديمقراطيك ما مساء ليلى منصور تنمير ديمقراط او مع جيزان بيان سور تسوار مصطفى مع جوزي لا مسي دينا كودي سيتي زوزان كنا تمتنا تسمع كون شكراطه سيميت قم دوكنا في كاميرا تمزوتي كتنير نادي احمر بي محشرف حناشي توت كوندوليونس لا فامين جي اس كاي مازال مرة عند ملان كنا مثلا نكمل عن ربي والسلام عليكم.